Alright ke Nkosi yami, hayi andivile ke Nkosi, njengento bana ubona into bana ke kuhleli yena ke Yazimane umnikazi wenkundla lona ke ilandlord yase-Israel. Ngoko ke mntana sekhaya sizongena kwimidlalo ezabe iphasi khona le eDground. Imidlalo ke leyo ke disco kasi games, imidlalo leyo ke esabe ke siniphethele yona ekusasa. Yabona ke ngoku ndihleli nayo lela ke i-number 1 supporter ye-80 Mambas, uthi 80 namoyeni. Kuthi uphethene esandleni. Umamba ke naye ke bengenile wafika waphuma. Ukhutshwa ngama-2K, ukhutshwa iMusa United ngo-1-0 omde. Yo, uChipper wayenza indaba. Nkosi yami kusasa imidlalo ke iyaseDground disco kasi games. Mntana sekhaya ndiyatsho nje into bana ke kusasa ama semifinal i-team ke zimbini. Andazi ke into bana ke wena ke uzabe uhamba neyiphi ngoba ke nani ke nibe ngapho kosiduma ngabanye ngoba ke mandithi ke ngo4 masiqale apha lento Nkosi yami ngo2 izone 3 izabe ijongene nabo bona ke abantwana beJohannesburg All Stars, abantwana baseHillbrow bajongene nezone 3 amaBarrett. Nitsho ke nithi niyawusaba lo 3 asazi ke abashayi bempama ngo4 izabe ngabantwana baphasi khona ke Soweto umuntu akasuzabe ukhona nabantwana baseDaveyton bathini bona. Wena nje kulo midlalo Nkosi yami khawuthathe nje unityebisele into bana wena kwigame yokuqala le iya ngo2 yeyiphi wena i-team oyibonayo iphumelela ke kule game le oyibonayo isiya kwifinal phakathi kwayo yona ke iJohannesburg All Stars nezone 3 bese uyabuya futhi singene kugame 2 bathini bona ezabe ihlangane noMudagasi yeyiphi wena oyibonayo isiya kwifinal bese uyatsho into bana yeyiphi ezoyiphakamisa kasi disco games Dground. Banokuthatha ubuyimo Abantu ke bayalahleka ke i-teams yalahleka ke kuthiwa uphethene esandleni.